Хапсаҕай. Хапсаҕай былыр үөскээбит тустуу төрүт көрүҥэ. Былыр эр дьон улахан кыылы кытта хапсыһаары бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэн дьарыктаналлара үһү. Хапсаҕайдаһан тустуу олоҥхоҕо эмиэ ойууланар. Түүр тылыгар хапшаҕай диэн түргэн сымса диэн өйдөбүллээх эбит. Оттон сахалыы хапсыһыы диэн тылтан үөскээбит. Хабаныл хапсыс диэн өйдөбүллээх. Хапсаҕай туһунан аан бастаан этнограф Герхард Миллер суруйбут. Онно 1737 сыллаахха ыһыахха ыытыллыбыт хапсаҕай туһунан кэпсэнэр. Ол курдук, ыһыахтарга уруу малааннарыгар оннук оонньуу ыытыллар эбит. Кыайыылаахха мүһэ биэрэллэрэ үһү. Кэлиҥҥи кэмҥэ хомуур хапсаҕай диэн хамаанданан күрэх баар буолбут. Хапсаҕай аан дойдутааҕы тустуу көрүҥүн федерациятыгар киирбит. Национальнай спорт көрүҥнэрин биир сүрүн көрүҥэ.